Pembahasan di malam hari ini kita akan membahas tentang seorang nabi yang dibunuh iblis. Dan sejarah ini tidak mungkin dilupakan manusia. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Jalla, siapa nabi ini? Dan bagaimana pula kemudian iblis bisa membunuhnya? Nabi ini dicatat di dalam Taurat dicatat dalam Injil dan disebutkan di banyak ayat di dalam Al-Qur'anul Karim. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, dan nabi ini sangat ma'ruf karena putranya ada erat kaitan dengan Nabi kita yang mulia alaihi salatu wassalam dialah Nabi Allah Zakaria ayahanda dari Pada Yahya Ibn Zakaria alaihi salatu wassalam bagaimana kisahnya Nabi Allah Zakaria alaihi salatu wassalam hidup di zaman yang sangat mulia di tempat yang sangat mulia dan di lingkungan yang sangat mulia dia hidup di, di Baitul Maqdis tempat yang sangat mulia dan di sekitarnya para ruhban ahli-ahli ibadah orang-orang saleh yang mengad, mengabdikan hidup mereka untuk kemaslahatan Baitul Maqdis dalam rangka mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan dia sezaman dengan keluarga yang sangat mulia yang dicantumkan dalam Al-Qur'anul Karim yang disebut dengan Al-Imrah. Keluarga Imrah. Dan putranya adalah manusia yang sangat mulia Yahya Ibn Zakaria alaihi salatu wassalam Ma'asyur muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Jal Kisahnya tersebar dalam Al-Quran Di dalam surah Ali Imran Di dalam surah Al-An'am Di dalam surah Maryam Di dalam surah Al-Anbiya dan surat-surat yang lainnya Ini menunjukkan bahawa Nabi Allah Zakaria adalah nabi yang sangat mulia karena banyak diceritakan dalam Al-Qur'an. Ma'asyar muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Sebelum kelahiran Al-Masih Isa bin Maryam. Zakaria adalah salah satu kibar rabbani. Salah satu seniornya orang-orang soleh yang tinggal di Baitul Maqdis dia bersama orang-orang yang mengkhidmatkan kehidupan mereka di Haikal di Baitul Maqdis dan Imran adalah ayahanda Maryam adalah imam bagi mereka bahkan orang besar mereka sebagaimana juga istrinya Hannah juga adalah wanita yang salihah dan masih ada hubungan saudara dengan Nabi Allah Zakaria alaihi salatu wasalam. Ma'asyar muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala menguji Nabi Allah Zakaria dengan lama tidak punya anak. Sampai pada waktunya ketika dia melihat Maryam yang merupakan kerabat dengan Zakaria karena putria daripada keluarga Imran yang Allah takdirkan Maryam ini Dikafir oleh Nabi Allah Zakaria salatu wasallam di mihrab Baitul Maqdis tiba-tiba Nabi Allah Zakaria melihat banyak rezeki Allah yang Allah turunkan kepada Maryam dan ketika ditanya anna laki hadza dari mana ini semuanya Maka Maryam menjawab huwa min indillah ini semua datang dari Allah Subhanahu wa taala. Dari sini Zakaria kemudian senantiasa tidak lepas dari mihrabnya berdoa kepada Allah tidak bosan-bosannya akhirnya Allah Subhanahu wa taala takdirkan lahirlah putra Yahya ibn Zakaria. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Jalla, Yahya sendiri diangkat menjadi nabi sejak kecil. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan keberanian kepada Yahya sehingga dia berbicara yang benar walaupun semua orang membencinya. Dia tidak takut siapapun. Itu pula yang menjadikan kekhawatiran Zakaria terhadap putranya. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Jalla, saya tidak hendak menceritakan tentang kisah Zakaria dari awal sampai akhir tentang kisah Yahya ibn Zakaria dari awal sampai akhir tapi saya ingin bercerita titik poin yang kita akan ceritakan di malam hari ini bagaimana iblis bisa membunuhnya bagaimana bisa iblis membunuh Nabi Allah Zakaria alaihi salatu wassalam dan apakah kisahnya bahawa Nabi SAW satu ketika datang kepada Nabi Zakaria dalam peristiwa Mi'raj. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam peristiwa Mi'raj itu berjumpa dengan banyak para nabi. Mulai daripada Adam alaihi salatu wassalam, kemudian berjumpa dengan Nabi Yusuf, berjumpa dengan Idris, berjumpa dengan Isa, berjumpa dengan Yahya, berjumpa dengan Musa, berjumpa dengan Ibrahim dan para nabi yang lainnya. Termasuk juga Nabi SAW Alaihi Wasallam berjumpa dengan Nabi Allah Zakaria Alaihi Salatu Lah ketika Nabi SAW Alaihi Wasallam berjumpa dengan Nabi Allah Zakaria Alaihi Salatu dalam peristiwa Isra dan Mi'raj, sebagaimana yang dikeluarkan Al Imam Ishaq Ibn Bishr dalam kitabnya Al Mubtada. Dari Amr ibn Maimun dari bapaknya dari Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Ya Aba Yahya, akhbirni an qatlika kaifakan." Wahai bapa daripada Yahya, maksudnya Zakaria, habarkan kepadaku bagaimana cara kematian Bagaimana Bani Israel bisa membunuhmu? Maka Nabi Allah Zakaria mengatakan, Ya Muhammad, Wahai Muhammad, أخبرك سيكن أتسأل حبر أن يحيى كان خير أهل زمانه وكان أجملهم وأسبغهم وجها كما كان كان كما قال الله عز وجل وسيدا وحصورا وكان لا يحتاج إلى النساء كتى زكريا Wahai Muhammad, saya punya anak namanya Yahya. Dia adalah orang terbaik di zamannya. Orang yang paling mulia, orang yang paling tampan di zamannya. Bahkan Allah Subhanahu wa taala mengatakan sayyidan wa hasura. Dia adalah seorang sayyid, seorang pemimpin dan orang yang menjaga kehormatannya. Dan dia tidak berhajat kepada perempuan. Fawahat kul imra'atu maliki bani Israel Tiba-tiba Seorang wanita Putri Raja dari Bani Israel Suka dengan putraku Yahya ini Wa kanat bagiyah Dan wanita itu telah wanita pelacur Kemudian dia pun Mendatangi Yahya Menggodanya Fa'aba alaiha tapi Yahya enggan untuk mendekati wanita itu Akhirnya kemudian wanita itu berniat untuk membunuh putraku Yahya ini Dari situ kemudian dia menghasut bapaknya seorang raja Akhirnya kemudian diutusnya para utusan untuk membunuh putraku Maka berangkatlah pasukan itu Kemudian dia pun membunuh putraku Yahya Setelah itu Kemudian mereka pun mentarget diriku untuk dibunuh Maka aku pun kemudian lari Ke sebuah kebun yang di situ ada pohon Maka aku kemudian Datang ke pohon itu Dan pohon itu memanggil-manggil diriku dan mengatakan Ya Zakaria Ya Zakaria Ilaiya ilaiya Kemarilah, kemarilah, masuklah ke dalam pohon. Akhirnya kemudian Nabi Allah Zakaria masuk ke dalam pohon itu yang terbelah kemudian tertutup kembali. Allah takdirkan iblis ketika itu melihatnya. Maka kemudian ketika datang pasukan yang mencari Zakaria ke kebun itu, maka iblis yang menjelma manusia mengisyaratkan kepada orang-orang yang sedang memburu Zakaria dan mengatakan bahwa Zakaria berada di pohon itu. Akhirnya kemudian mereka meminta bukti, maka iblis mem membuktikan dengan ridaknya kain yang ada di belahan pohon itu yang muncul ke keluar. Akhirnya kemudian mereka pun membawa gergaji, kemudian menggergaji pohon itu dan Zakaria pun terbelah menjadi dua. Maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bertanya, apakah engkau merasakan sakit ketika gergaji membelah badan Wahai Zakaria? Maka Zakaria mengatakan, La, tidak. Yang merasakan sakit itu adalah pohon. Karena Allah Subhanahu Wa Taala telah menjadikan ruhku dicabut sebelum gergaji itu sampai di badanku. Dari sini menunjukkan bahwa sebab kematian Zakaria yang mengisyaratkan siapa iblis. Tapi sekali lagi bahawa riwayat ini disebutkan oleh Imam Ibn Kasyir rahimahullahu taala dalam kitab Al Bidayah wa Nihaya hadza siyaqun gharibun jiddah wa haditsun ajibun wa raf'uhu munkarun wa fihi ma yunkiru ala kulli halin wa lam yara fi shay'in min ahaditsil isra dzikru Zakaria alaihi salatu wasalam illa fi hadzal hadits wa innamal mahfud fi ba'di alfadis sahih fi al isra fa marartu bibnai khalati Yahya wa Isa wa huma ibnal khalah Ibn Qasir -khala. mengomentari riwayat ini bahawa hadis ini lafadnya aneh sangat heran kemudian kalau sampai dimarfukan kepada Rasul maka ini mungkar karena menyelisih hadis-hadis yang sahih Karena dalam hadis-hadis Isra dan Mi'raj yang sahih tidak disebutkan Zakaria. Tapi hanya disebutkan dalam hadis-hadis yang sahih itu Nabi sallallahu alaihi wasallam lewat kepada Yahya dan juga Isa dan keduanya adalah Ibn al Khala. Masyurul Ma muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa artinya bahawa hadis ini masih diperbincangkan tentang kesahihannya. Apalagi hadis ini mengatakan mungkar dan menyelisih hadis-hadis yang sahih. Ma'asyurul muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Jal Akan tetapi tersebar Di beberapa kisah Israeliyat Tentang kematian Zakaria Bagaimana Zakaria bisa dibunuh Ada tiga riwayat yang masyhur Yang disebutkan Dalam dalam kisah Israeliyat Yang pertama Ketika Zakaria mendengar terbunuhnya putranya Yahya alaihi salatu wassalam yang kemudian kepalanya dipenggal, kemudian kepala Yahya ini diletakkan di sebuah bejana yang terbuat dari emas dan dibawa kepada seorang raja yang zalim suruhan seorang wanita pelacur, maka ketika mendengar hal itu marahlah kaumnya Zakaria ini. Bagaimanapun Yahya seorang Nabi Bagaimana mungkin bisa dipenggal lehernya Kemudian kepalanya dibawa untuk menjadi mahar seorang raja Lah ketika kaumnya ini hendak kemudian membunuh sang raja zalim itu Maka raja ini mendahului kaumnya Zakaria Justru menyuruh pasukan untuk membunuh Zakaria Maka Zakaria pun kemudian alaihi salatu wassalam Lari ke dalam hutan Kemudian sampailah di sebuah pohon. Ini satu riwayat. Riwayat yang kedua, ketika Nabi Allah Zakaria alaihi salatu wassalam mendengar bahwa Yahya ibn Zakaria ini terbunuh salah zalim di tangan Bani Israel. Kemudian, akhirnya, Nabi Zakaria pun menjadi target orang kedua. Setelah terbunuhnya Yahya, maka dia menjadi target orang kedua yang dicari-cari oleh Raja Bani Israel ini akhirnya Nabi Zakaria pun lari ke dalam hutan kemudian berjumpa dengan sebuah pohon besar ini riwayat yang kedua riwayat yang ketiga bahawa tidak ada kaitan antara Zakaria dengan terbunuhnya Yahya akan tetapi riwayat ini ketika Maryam bintu Imran hamil dan melahirkan Isa bin Maryam dan ketika itu orang yang mengkafil Maryam itu adalah Zakaria di mihrabnya mulailah orang-orang kemudian menuduh akan dua manusia yang sangat mulia jangan-jangan kedua orang ini yang telah melakukan perzinahan dengan Maryam jadi orang-orang Yahudi menuduh Dua orang ini telah melakukan perzinah dengan Maryam. Yang pertama menuduh Yusuf An-Najjar. Yusuf An-Najjar adalah seorang abid ahli ibadah yang berada di dalam Masjid Baitul Maqdis. Kemudian yang kedua mereka menuduh Zakaria yang telah berzinah dengan Maryam sehingga melahirkan Isa bin Maryam. Lah sebab itulah akhirnya kemudian Zakaria pun menjadi target pembunuhan orang-orang Yahudi. Dan ini sebelum terjadi penyerangan Bukhtun Nasr menghancurkan orang-orang Yahudi yang ada di Palestine. Akhirnya kemudian Zakaria pun ketika mendengar bahawa dia menjadi target sang raja, maka dia pun kabur, dia pun lari masuk ke dalam hutan, kemudian sampailah di sebuah pohon. Maka walaupun di sini kisahnya satu dengan yang lain berbeda, tapi ada kemiripan Nabi Zakaria lari ke dalam hutan kemudian sampai di sebuah pohon bagaimana kisah pohon ini Masyur Ma al-Muslimin yang dibuliakan Allah subhanahu wa ta'ala Tadi saya, saya menjelaskan tentang hadis tentang Isra dan Mi'raj Walaupun hadis ini saya katakan fihi nazar Karena kita katakan hadis ini mungkar menyelisih hadis-hadis yang sahih Tetapi dalam kisah-kisah Israeliyat juga disebutkan Bahawa ketika Zakaria ini sampai di pohon itu Maka pohon itu salah satu mukjizat Zakaria tiba-tiba memanggil-manggil. Ilayya ilayya ya Zakaria, kemarilah kemarilah wahai Zakaria. Udkhul fiyya, masuklah ke dalam diriku. Maka kemudian tiba-tiba kemudian pohon itu terbelah menjadi dua. Kemudian Zakaria pun masuk ke dalamnya, kemudian pohon itu merapat kembali. Lah Allah takdirkan iblis ada di mana-mana. Ketika Zakaria masuk ke dalam pohon itu, iblis melihatnya. Kemudian iblis pun menarik sebagian bajunya sehingga akhirnya keluar dari pohon itu. Ketika para tentara yang mengejar ngejar Zakaria sampai di hutan itu, kemudian mereka mencari kesara, ke sana, kemari, ke selatan, ke utara, ke barat, ke timur, tidak mendapatkan Zakaria. Tiba-tiba iblis yang melihat Zakaria itu tiba-tiba menjelma manusia. Kemudian mengatakan kalau kalian mencari seseorang yang namanya Zakaria, maka dia berada di pohon itu. Akhirnya kemudian ditunjukkanlah oleh iblis laknatullah kepada pohon itu. Kemudian sebagai buktinya iblis menunjukkan ada rida, ada kain yang keluar dari pohon itu. Kemudian iblis mengatakan, "Kalau kalian tidak percaya ini ada pakaiannya yang muncul keluar pohon." Kemudian ketika mereka hendak membakar pohon itu, Maka iblis memberikan saran agar jangan dibakar. Tapi gergajilah pohon itu. Akhirnya kemudian mereka pun mengambil gergaji dan menggergaji pohon itu. Akhirnya Zakaria terbelah menjadi dua dan Allah Subhanahu wa taala takdirkan Zakaria tidak merasakan apapun yang merasakan sakit hanya pohon karena ruhnya Zakaria dicabut sebelum gergaji itu sampai nempel di badannya. Tapi masyural ma muslimin yang dimuliakan Allah azza wajalla sekali lagi ini kisah-kisah israiliyat kisah-kisah yang tidak ada sanadnya dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena kalau kita melihat Al-Qur'an tidak menjelaskan kematian Zakaria ataupun kematian Yahya. Kemudian juga dalam hadis-hadis yang sahih tidak dijelaskan bagaimana kematiannya. Jadi kisah-kisah ini muncul sebagiannya dari hadis-hadis yang tidak jelas dan sebagiannya dari kisah-kisah Israiliyat yang terdapat dalam Injil ataupun Taurat. Wallahu a'lam yang jelas bahawa secara umum Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang kekejaman orang-orang Yahudi dalam Al-Qur'anul Karim bagaimana mereka suka membunuh para nabi yaqtulunal anbiya bi ghairil haqq zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatil la wa yaqtulunal anbiya bi ghairil haqq zalika bima asaw wa kanu ya'tadun orang-orang Yahudi adalah orang-orang yang kufur dengan ayat-ayat Allah mereka membunuh para nabi dengan tanpa ada hak yang benar zalika bima asaw karena itulah apa yang dengan apa-apa yang telah mereka melakukan kemaksiatan dan mereka orang-orang yang melampaui batas karena berani membunuh para nabi sehingga Allah mengatakan fariqan kadzabtum wa fariqan taqtul sebagian kelompok mendustakan para nabi dan sebagian kelompok membunuh para nabi Adapun bagaimana cara membunuhnya atau cara dibunuhnya Zakaria dan Yahya dalam Al-Quran dan Hadis yang saya tidak disebutkan bagaimana caranya, bagaimana bentuknya, tapi datang dalam kisah-kisah Israeliat saja. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan menjadi sebuah pengetahuan. Subhanakallah bihamdika. an la illa illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahu taala alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.